store an féidir le na búna caiinte a bháilú lehar go. Fáistí cén lá atá ar inniu? Inniu an Ina, Inné an Déirtí, Amórach an Sapar. Inniu an Ina má sibh agus an féidir le fit mac an inniu chunasán aimseir inniu. David. Mahu, tá sé scamalach ar maidin. Scamalach. Cadella, lába suas. Sé scamalach. Oliver. Tá sé? Beag an fuair. Bhfuil sé fuair ar maidin? Bhfuil sé an fuair? Ní le gansaí orm. Ní le cóta orm. Bhfuil sé fuair? Níl sé fuair. Brooke? Tá sé tíreann, maithú, tá sé scamalach agus tíreann. An bhfuil sé ag churbáistí? Níl sé ag churbáistí. An bhfuil sé fluc? Níl sé fluc. Níl sé fluc. Tá sé scamalach agus tá sé tíreann. Agus chu bhíon dáta inniu. An dáta. Ella? Maithú. An bhá ar fáil. An dó lá déag de mí beantar. Gacéine? An dóí lá An bhá ar fáil. Ok, ceart color. Lá folamh, lá amach, lá trasna, mér bit. An bhfuil sé bré? Yeah. Tá an bré. Má sibh.